welcoming the C'est Elohim. the planet the Elohim. Yes, we do thank you. Why are we together? なぜ私と一緒にいるんでしょうか。 Are we together to talk about Elohim? エロヒムについて話すためにいるんでしょうか。 No. 違うんです。 Sorry, if you came to seminar to talk about Elohim, mistake. エロヒムの話をするために来た人にはごめんなさい。それはミスです。 To talk about UFO? UFO について話すためですか。違います。 No. To talk about peace in the world? 世界の平和のためですか。違います。 No. This is Happiness Academy. これは幸せなアカデミーです。 The only reason to come here is to hope to leave the seminar more happy than when you arrive. ここにセミナーに来る理由というのは、到着した時よりも皆さんが帰る時にもっと幸せになってほしいからです。 So we will talk only about happiness. ですから幸せだけを話します。 Only 幸せだけです。 a little bit Elohim. まあいろいろしても少しでは話しますが、 A little bit. まあ少しですよ。 We don't need to talk about Elohim これについて話する必要はないです。 because we are Raelian. だから私たちはライダーですから、 They are in our heart, 彼らは私たちの心の中にいますから、 in our mind, 私たちの心の中にいらっしゃいます。 every day, 毎日です。 isn't it? そうです。そうじゃないですか。 So don't need to talk about で Elohim. すから話す必要はないです。 But happiness, でも幸せについては that's different. それは違います。 Oh, yes, yes, yes. I'm Raelian. I should be always happy. もちろんです。私ライダーたちいつも幸せじゃなきゃいけないんですよ。知ってます。 But we are not perfect. でも私たちは完璧じゃないので、 We have up アップになったり and down. ダウンにもなったりします。 And sometimes we become guilty. たまには罪悪感を持ったりもします。 I know meditation. I know Maitreya. I have been to Happiness Academy. How can I be sad? 私はメリソンも知ってるし、マイクレアも知ってるし、ハピネスアカデミーも知ってるのになんで悲しんでいられるんだろうと。 So I want to give you the tools, more tools than ever this year, ですから今年はもっといろんな手段を使っていきます。 in a completely new seminar もう完全に新しいセミナーにします。 with new tools 新しい手段で to help you be happier. 皆さんがもっと幸せになれるように、Not perfect, 完璧ではなくても、 because you will never be perfect. なぜなら完璧には決して皆さんなれませんので、 First thing you have to destroy is the myth of perfection. まずは皆さんが持っているその完璧主義という神話をなくしてはいけません。 Nobody is perfect. 誰でも完璧にはなれません。 I am not perfect. 私は完璧じゃないです。 Elohim are not perfect. エロヒムも完璧じゃないです。 Yahweh is not perfect. ヤーウェも完璧じゃないです。 Because if you want to be perfect, you are sad forever. 皆さん完璧になろうとするともう永遠に悲しむことになります。 It's impossible. それは不可能です。 But improving, でも良くなっていくこと、 improving constantly, もう改善していけること、ずっと改善していくこと、 reaching higher level, もっと高いレベルに到達するために、 which will never be perfect. それは決して完璧には到達できません。 Because every time you reach new high, なぜなら毎回高いレベルに到達すればするたびに、 you discover that you can go higher. それ以上に高くなれないということを分かるでしょう。 We are not perfect, 私たちは完璧じゃないです。 and we will never be perfect. This is the first thing to understand. 完璧には決してまずはそれを理解しなくてはいけないです。 We make mistake every day. 毎日ミスを犯します。 You will never make as many mistakes as me. 私以上にたくさんのミスは犯さないと思います。 Forget it. そんなのかけないでください。 Even if you try. もう皆さんがトライしても、 I'm Guinness Book of Mistakes 私はミスを犯したギネスブックにも載れます。 because I do things, なぜなら私は行動を起こしましたから、た a lot of things. くさんのことをやってきましたから、 There is one way to make and never make any mistake. 決してミスを犯さない一つの方法があります。 To do nothing. 何もしないことです。 To stay in your bedroom, もうベッドに in the bed, とどまって、ベッドの上で
then you are sure you will never make 行わ any な mistakes. ければ決してミスを犯さないということは達成します。 But でも this will be the biggest mistake of your life これは人生で一番のミスになるでしょう。 because you have no life. だからそこにはもう人生はないですから。 If you stay in your bed もうただベッドにいて、 dreaming to travel, もう旅する夢を見たりとか、 dreaming to have a beautiful boyfriend or girlfriend, but in the bed, 美しいガールフレンド、ボーイフレンド持つ夢をただ見るんです、ベッドの上で。 you will never travel. もう決して旅行もしないし、 You will never meet anybody. 誰も会うこともないでしょう。 Many times, Raelian come to me and say, Maitreya, I came to seminar many times and I cannot have boyfriend or girlfriend. もうライアンたちが来ているんですね。私、たくさんライアンセミナーに参加しましたけれども、一度もガールフレンド、ボーイフレンド持ったことがないんですと。 What do you do? あなた何やってるんですか？ I go work and then I come back home and I am on my computer. もう仕事に行って帰ってきてコンピューターやって、 So, how can you meet それで a girl or a boy if you stay at your computer? コンピューターの上にいつもいたらどうやってガールフレンド、男の子、女の子会えるんでしょうか？ Online? No. まあオンラインで、 Online disconnect you from life. オンライン、インターネットというのはその生命から切り離してしまうんですね。 When you connect, people are very connected. Everybody, cell phone, computer, iPad, everything. 皆さんが携帯やiPad、 But you are disconnected. それこそ切り離されているということになります。 Okinawa is a beautiful place. 沖縄はとても美しい場所です。 And I am lucky enough to have a house just on the beach. 私はそのビーチのもうすぐ前にですね、家を持っているんですね、とても幸運なことに。 And every day I go walking on, meditating and walking on the beach. 毎日ビーチに歩いて瞑想したりしてます。 There are many people, そこにはたくさん人たちがいるんですが、 not many Japanese, 日本人はそんなに多くないです。 many Chinese. たくさんの中国人が来ます。 They do selfies 携帯で自分を撮ってるんですね。 and texting. で、テキストをやってるんです。 They are in front of the most beautiful beach of the world, 世界で一番美しいビーチに来てるのに、 the most beautiful ocean of the world. 世界で一番美しい海が見れるところなのに、 And they're texting. メールやってるんですね。 Wow. One time there was a girl on the beach, cute girl, 可愛い女の子を見せてあったんです。 but she looked so sad, 彼女とても悲しそうに見えました。 so sad. 悲しそうでした。 I talked to her で、声をかけたんですね。 and I said, you don't look happy. あなたはあんまり幸せそうには見えませんね。 She was speaking English. 彼女は英語喋れたんで、 Oh, she said, yes, I have many problems in my life. 私人生でたくさん問題を抱えてますと。 Many people kill themselves in the ocean. その海に来てですね、自殺する人たちがたくさんいるんです。 They have many problems. たくさん問題を抱えています。 I said, you have one big problem. そしたら私が言いました。一つだけ大きい問題もあります。 Yes, my boyfriend. No, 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 no. This is not a problem. そうです。ボーイフレンドの問題が。いや、それは問題じゃないです。 And my job. No, no, no. 仕事がそうじゃないです。 You are not connected. あなたはつながってないんです。 Put the phone in your pocket 携帯をポケットに入れて、 or throw it into the ocean. あなたは海に投げ出しちゃって、 Better. そっちの方がいいですよ。 And feel. で、感じてください。 The sun was rising. その日が昇って、 She was texting. でもその間ももうテストやってるんですね。 And she listened to me. で、私が言ってることを聞いてました。 I said, Phil, you almost want to die. She said, yes. あなたがもう自殺しそうに見えたんですとしたらそうなんです。 But feel the sunrise. 朝日昇るのをどうぞ感じてください。 Feel 感じてください。 what is behind you. あなたの後ろには何がありますか？ Don't turn. Tell me what is behind you. 振り向かないでどうぞ言ってみてください。 Many beautiful trees. たくさんの美しい木がありますね。 She said, I don't know. そんなの知りませんでした。
She didn't know there was trees behind her. 後ろに、彼女の後ろに木があることを知らなかった。 Telephone. 携帯だけでした。 Telephone. So tonight we will start a fasting もう今晩から断食が始まるんですけれども、 like we were doing many years ago. 昔何年も前にやってたことです。 Total fasting, もう完全な断食をします。 meaning we will have no food until tomorrow night, from dinner to tomorrow night, 今日の夜から夕飯から明日の夕飯まで何も食べません。 and no cell phone. そして携帯も禁止です。 No cell phone. If you are afraid that maybe you will be tempted to just a little, no. 少しだけちょっと見ないのはちょっと嫌だなという思ってもダメです。 Okay, today no cell phone. Okay, after 1 hour, maybe I have a message. No. 今日も結果ないか分かりました。でも1時間後になんかメッセージ来てるかもとか思うかもしれません。 Before sleeping, maybe I have important email. No. それもダメです。寝てる間になんか重要なメールが来てるかも。そんなの And もダメです。 I want to help you. 助けたいです。 If you're not sure, you can stay 24 hours without this terrible machine. この最悪な機械なしで24時間過ごす自信がなければ。 You know Kotaro is the organizer of the seminar here. Kotaro? してますよね、セミナーのオーガナイザーです。 Kotaro, prepare a big box. 大きい箱を用意してください。 Give your cell phone to Kotaro この時に with, 携帯をあげてください。 with your name on it, ね、名前書いて、 and he will give it back to you tomorrow night. 預けてくれれば明日の夜に返しますから、彼が。 Maybe. 多分。 Okay? いいですか？ If you are sure you have a big, no problem, when I decide I do, keep it. But if you are not sure, もし私は決断したら私やってたっていうふうに自分で確信があればいいですけれども、もし確信がなければどうぞ。 give it to Kotaro. 孝太郎に預けてください。 He will give it back tomorrow 明日返しますから、彼が。 if he doesn't sell it. 彼がもし売らなければ。 No, he will give it for sure, promise. もちろん返しますから約束します。 So if you have any doubt, if you are not 100% sure that you will not look at it, give it to Kotaro. 本当に 100% この携帯を決して見ないっていう自信がなければどうぞ孝太郎に預けてください。 And Kotaro, promise me, 孝太郎どうぞ約束してください。 people will give it to you. あなたに預けたのは If they come and say, give it to me for 5 minutes, no. 本当に Promise? ちょっとだけ返してって言われても決して返して Okay, Japanese promise. ちょっと日本式の約束 Even if they cry, もうないのでも even if they fall on the floor, please. No. あげないでください。 You give to Kotaro, 孝太郎に預けたら you have tomorrow night. 明日の夜までダメです。 I recommend that you give it to him. 私は彼に預けることをお勧めします。 And if you have laptop, でもしノートブックあれば same. パソコンも同じです You cannot collect all the laptop or the iPad. No, it's too much. 全部のiPad やコンピューターを預けることはできないんですけれども、But the cable to connect, つなげるケーブルだけ預けてたりとか、 make sure this is the poison of your life. これがあなたの人生の毒になりますよ。 People will, oh, I have no connection. 私ちょっとつながってないわ。 Yes, you have no connection with life, つながってないです。でも、 with other people, 人々とか with sun, 生命とか with the ocean. 海とか太陽とかはつながってます。 So the fasting will be different of what we were doing many years ago. ですから何年か前にやってたその断食とは違うふうにやります。 Before, we were doing shortly too many things. 私たちは短い期間中たくさんのことをやりすぎました、セミナー中。 So this afternoon, there will be some teaching also, and you can try to remember your life until today. で、午後はまだ他の伝えでありますけれども、今日中にですね、今日まで今まで経験したことをちょっと思い返してください。What make you who you are now? 何が今の私を作ってくれたのか。
good success いい成功した人でも、 and mistakes. ミスを犯したことでも、 Be thankful for your mistakes. 自分のミスに感謝の気持ちでいるんです。 Remember, we learn more with mistakes than with success. 私たちはミスからもっとたくさんのことを、成功よりももっとたくさんのことを学ぶということを忘れないでください。 If you feel guilty because you have made mistakes, ミスしたことでもし背中を持っていたら、 it's a big mistake. それが大きいミスです。 It's a big mistake because the mistake you make you who you are now. 今まで犯したミスが今のあなたを作り上げているんです。 I am thankful to have made so many mistakes in my life. 私は私の人生で本当にたくさんのミスを犯したことにとても感謝 Like sitting without cushion. このクッション出して座ったりとか、 Cute. Yumi. ありがとうございます。 Be thankful. 感謝の気持ちでいてください。 You are what you are now. 今のあなたは、 You're not the fruit of your successes. あなたは成功のその果実ではないんです。 You are the fruit of your mistakes. あなたのミスのフルーツ果実なんです。 It's like when you play a game. まるでゲームをしているようですね。 When you win, you learn nothing. あなたが勝ちと何も学ぶことはないですが、 You play chess, you win, you have learned nothing. もうチェスとかやって勝ったら何も学べませんが、 You lose. でも負けたときは、 Oh, I made a mistake. ミスを犯した。 Then you learn. そうすると学びます。 That's a very important part of happiness. これは幸せの本当に重要な部分になります。 Not being afraid of mistake. ミスを犯すことを恐れないでください。 Hoping to make more. もっとミスを犯すことを希望に思ってください。 Not 2 times the same one. もちろん同じミスを2回は起こさないんですが、 Or you are a mental problem. またはその精神的に。 But I am eager to make new mistake I never made before. もう今まで犯したことのないそういうミスを犯すことにとても私は興奮しているんです。 I love it. 愛してます。 No, I love these mistakes. このミス大好きです。 Not I love you, I love it. このミスが大好きです。 I love any new possible mistake. I search for new mistake. もう新しいミスをもう探してですね、その新しいミスを犯すことをとても楽しみにしてます。 If you don't make new mistake, you don't have new experiences. 新しいミスを犯さなければ、それは新しい経験もしないということになります。 Search for it. 探してください。 Try to find. 何か探してください。 Don't stay in your bed. もうベッドでとどまらずに、 And every time you forget something, you make a mistake. 何かミスを犯すことを忘れていたら、 Yes! New mistake! ミスを犯すたびにですね、もう喜んでください。 Or instead of, oh, I make a mistake. Oh, no! ミスを犯した Enjoy your mistakes. 落ち込まずにそのミスを楽しんでください。 Remember, you can write it down if you have a notebook. Your mistakes are your best teachers. あなたのミスがあなたの最後の先生になります。どうぞノートに書いてください。 It's your own experience. これがあなたの自分のその経験であるんですから。 I repeat this very important sentence. You can write it in your house. この重要なセンテンスもう一回言いますよ。 My mistakes are my best teachers. 私のミスは私の最後の先生です。 Then you destroy the illusion of perfection, which is a pure illusion. この完璧というその幻想も純粋に本当幻想なんですが、これをなくしてください。 Nobody's perfect. 誰も完璧じゃないです。 I'm not perfect. 私は完璧じゃないです。 Yahweh is not perfect. 誰も完璧じゃないです。 Only one thing is perfect. 一つだけが完璧なものがあります。 Infinity. 無限です。 That's all. それだけです。 Which is perfectly infinite, それは完璧に無限で、 which means not perfect. それは完璧じゃないということにも言えます。 Perfect is limited. 完璧というのは限られています。 Infinity cannot be limited. でも無限は限られることはできないです。 We are infinity. 私たちは無限です。 So when we try to be perfect, ですから私たちが完璧にやろうとすると、 we limit ourselves. 私たち自分自身も制限を作ってしまうことになります。 You understand? わかりますか？ Be free. 自由でいてください。 Be
what you are. 皆さんのままで生きてください。 Infinity. それは無限です。 This is the only thing which is perfect これだけが唯一完璧なものです。 and perfectly not perfect そして完璧に完璧じゃないのです。 because it's infinity. なぜならこれは You are like that. You, everybody here, ここにいる皆さんがそうなんです。 welcome your mistakes. 自分のミスをI will now start to explain what make you who are. Okay, teach me because I have difficulty with these things. Just remind me, please, because I forget to erase and stay not too far in case I need you, because I will make a lot of mistakes. And I love it. たくさんミスを犯しますからそれ大好きです。 Let's make a test with the most important thing. Yeah, good. That's the most important of all. Okay? So many times people ask me, journalists, how can you summarize the message of him? 記者たちが私に質問するとですね、メッセージをどうやって要約しますか。 I say, love. 私は愛だというふうに言います。 That's enough. それで十分だと。 Love is infinity. 愛は無限ですから。 So let me to erase. 続けしましょう。 Erase. I already forgot. もうすでに忘れました。 Wait. Wow. Short mistake. 短いミスでしたね。 So, no. No. Brilliant, huh? Immediately. で、今すぐ分かっちゃったから。 No. Okay, you have in your brain. This is your brain. No, it's not in the pants. Ah. Your pants it will be hair like that. No, no. Erase. Ah. Kintamanai. Kintamanai. Okay. So we have three parts of the brain. 私たちは3つの部分の脳の中に3つの部分があります。 The first one 最初は is emotional intelligence. 感情な知性です。 Emotion. 感情です。 That's the basis. That's the basic of the brain. これは脳の基本ですね。 You are baby, あなたが赤ちゃんの時、 you have no rationality yet, but emotion. 計算とかはできないけど感情はありました。 Milk. ミルクが欲しい時は You want to suck the nipple. 乳首を Beautiful emotion. 求めてましたね。 You have a big gas, onala, pain. それが出ようとすると痛くなりまし Emotion. た。 That 感情です。 beginning of life. それがその人生の最初です。 And then slowly with time, そうする時間とともに you develop by remembering the emotion, この感情を覚えることで the rational intelligence. 計算できるその合理的な知性が成長します。 And this is the poison of the brain. これが脳に対して毒になります。 This is thinking. これが考えることです。 Every thought すべての考えは is past. 過去から来ます。 But if I think about future, it's past. ことを考えるんです。でもそれでも過去です。 Every thought is past. すべての考えは過去です。 You remember the emotion of the past, 過去の感情を覚えてますね。 and
you think, oh, better to avoid this situation. それを考えたときは、この状況を逃れるようにするんです。 For example, if when you were young, 例えば若いときに a man 男性が with a white beard この白いひげをして、 beat you, 皆さんあなたを殴ったりしたら、 you will stay away from men with white beard, そうするとひげの男性に避けるようになるでしょう。 which make me very sad. これは私にはとても悲しいんですけれども。 And if you had a beautiful first sexual experience もし美しい最初のその性的な経験をしたら、 with a man with a white beard 白いひげをした男性と、 and a funny hat, そしておかしいjust an example, そういう例えなんですけれども、 then you will try to meet more people like that. そういう人にもアップするでしょう。 This is emotional intelligence feeding the rational intelligence. これが感情的な知性がその合理的な知性をこう引き出すということになります。 But it's thinking でも考えは which is always old. これは考えです。もういつも古いです。 But Maitreya, I can think now, yes, でも今について考えられますが、 and your thinking of now will be old. でも今についての考えももう古いです。 It is impossible to have one thought which is not old. 古くない考えは一つも考えられません。 If you think about the future, 未来について考えても、 you make a beautiful science fiction creation about the future, imagining what will be the world in 100 years. もう100年後にこの世界がどうなるかというサイエンスフィクションみたいに Hey, Maitreya, this is new. 言ってこれは新しいですよって言って、 No, it's old. でもそれはとても古いです。 Because you create projection, image of the future based on what you learned before. でもその未来に対するイメージというのは過去に学んだことから作り出していますから、 You cannot escape from that. そこから逃げることができま It's す。 good in science, 科学にとっても in art. 芸術にとっても You cannot be a musician without learning the music of the past. この音楽を学ばずにその音楽家はなれませんので、 Learning voluntarily or involuntarily. 意図的に学ぶか、自然に学ぶとしても、 Because you are listening to media, watching television, メディアを聞いたりとか、テレビ見たりとか、 listening to music, 音楽を聞いたりとか、 very young. もう若い時からやってきました。 And it programs your brain それがあなたの脳をプログラムさせて、 to create. 何かを作り出すんです。 So even creation ですから創造されすらも is always connected to the past. 過去につながってます。 Mozart モーツァルトも received food from the musical culture, その音楽の education he had. ことから受け取りました。 Goho, Van Gogh, ファン・ゴッホも same. 同じです。 Every painter, every writer, 作家や作家も同じです。 Shakespeare, Victor Hugo couldn't それでも write a book without reading first. まずは他の本を読んでから読まないと書けませんでしたから。 So everything you do ですから行う全てあなたが行うことは when you think 考えるときは is 100% past. 100% 過去です。 So how can we be in the now, どうやって今にいられるんでしょうか。 which is the only important thing? それだけが唯一重要なことです。 This is the artistic intelligence, これが芸術的な知性です。 which is a little bit better than the two other ones. その2つよりは少しマシです。 A little bit better. 少しだけ良いです。 Because the real artist, なぜなら本当の芸術家は real top artist, 本当のトップの芸術家は they learn 学べます。 a lot. たくさん学べます。 And then they focus completely on forgetting
what they learn. それを学んだことを完璧に忘れるようにするんです。 Bad musician, 悪い音楽家は、 like usually Japanese musician, sorry, 普通日本の音楽家とかそうですか？ 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. It's like a computer, no emotion, no, just play what is on the paper. 紙に書いてある通りですね、一つ一二一二というふうにやってるわけです。 That's past. それは過去です。 Real musician 本当の音楽家は throw the paper, 紙はもう投げ出して forget everything, 全てを忘れて and let the music come from infinity 無限からその音楽が入ってくるようにするんです。 by being in the now. 今にいることによって Mozart sitting at his piano モーツァルトがピアノの前に座った時は never was thinking, 考えなかったんです。 okay, what kind of beautiful music will I write now? どんな Nothing. 作るかなって He can do nothing. 何もそうすると何もできませんから。 Sitting and feeling and playing. ただ座って感じてプレイしてました。 Every morning I make a new song. 毎朝私も新しい歌を作ります。 When I wake up, 朝起きた時、 it's coming from space. ただ空間から降りてきます。 Only when I am in the now. もう私がただ今にいる時だけです。 I write music without writing. でもう書かずに音楽をやるんです。 I don't know how to write music. どうやって書くかも分かりません。 And I don't want to learn. そんなの学び方もありません。 I play ただ演奏して、 or sing, また歌って、 and other people write it で他の人が入ってくる。 or record it. または録音してあげる。 Writing will create a distance between now and art. 書くことはその今とその芸術から距離を作り出します。 I make poems 私が詩を作ったりしますが、 in the now 今にいる時に without writing. 書かずにです。 If I write poem, 私が書いたら、 the letters create a distance between the poem and me. この文章がその私と詩から距離を作り出す。 So I say it, ですから、 and some people record it. ただ言いますね。そうすると誰かが書いてくれる。 I'm teaching you now あなたに今私は教えてます。 without thinking. 考え出してです。 Many people say, you must prepare a long time your teaching. たくさんの人たちがその教えのためにたくさん準備が必要ですよねって聞きますが、 Nothing. 何にもしてません。 Not 1 second. もう1秒もやってま When す。 I came on the stage ただステージの上に来ました。 and I received beautiful flowers, thank you so much, 美しいお花をくれました。 I did not know at all what I will say. 私が何を話すかも全く分かりませんでした。 And right now, でも、それで今この瞬間、 I don't know what will be my next sentence. この次の瞬間何を話すかも分かりません。 It's not prepared. もう準備されているものではないんです。 Who is talking? 誰が話してます？ Not me, not the little me. 私、ちっちゃい私ではないんです。 Infinity. 無限です。 Infinity is expressing itself through me. 無限自身が私を通して表現しているわけです。 Sometime Elohim sends some things. Sometime Elohim sends some things and I say it. 時にはエロヒムが何かを送ってですね、それを私が言ってるかもしれません。 Really? 本当にそうです。 Sometimes I listen after to the recording of my speech. 時には私のスピーチの録画してるのを見て、 I say, wow, that's beautiful. 一言言って It's me. それは私ですけれど、 But when I say, I don't know. でも私が言ってる It's ことは coming. 分かりません。 Like when I make music. ただやってきます音楽を It's 作る coming. 時と同じで、 Or make poems. 詩を作って And it's same in science. Don't think it's different. 科学も同じです。もう違うというふうに思わないでください。 All the great genius of science, 科学の素晴らしい天才たちは including Albert Einstein, アインシュタインも含めて say the same thing. 同じことをやります。 Einstein said, my best discovery, not when I was sitting and thinking, 私の最高の発見というのは私が座って考えている時ではなかった。 I was in my kitchen 私は台所にいたりとか、 or playing music because he enjoyed playing music also. 音楽を楽しんでましたので、音楽を演奏している時とか、 And suddenly, discoveries come. もう発見が出てやってきました。 Come from where? どこからですか？ Infinity. 無限からです。考 When you think, えると you separate yourself from infinity. 無限と自分をかけ離してしまいます。
You disconnect yourself. 自分自身を切り離してしまいます。 And when you do it to the extreme, もう極端にやると、 you are in mental hospital. そうするともう精神病になります。 People who are psychiatrically very sick, もう精神的に本当に病んでる人たちは they think a lot. たくさん考えます。 They think so much たくさん考えます。 that they become crazy. で、おかしくなる、クレイジーになります。 Even gently sick people, もう軽くその病んでる人でも、 we all have friends who have had depression. もう友達の中でも落ち込んでるうつとかいますね。 They are thinking, 彼らは考えてる。 constantly もう thinking, 常に考えてる。 and repeating the same thing 同じことを繰り返して again and again and again, 繰り返してやってるんです。 and go down. そうするとHow to stop this crazy machine? どうやってこの狂った機械を止めることができるでしょうか。 That's the key to happiness. それがその幸せの鍵となります。 Stop the crazy machine この狂った機械を止めること、 by meditation. 瞑想によって、 Only meditation, 瞑想だけが suddenly, if you succeed, 皆さん成功 and we can all succeed, みんな成功できます。 stop the brain thinking. 突然脳が考えることを止めることができます。 And when you stop the thinking, 考えを止めれば、 this is a snail. これがカタツムリです。 It's inside the shell. セルの中に入ってます。 It's the supraconsciousness. これが腹の中に入っている。これが主張意識です。 Whenever you think, いつでも考えると it's inside the shell. 腹の中に閉じこもってしまいます。 And this is the only part of your brain which connects you to infinity. これが唯一無限とつながる部分です。脳の中で。 Many new Raelians say, I love your books. たくさんの私はあなたの本大好きですと言います。 Maybe some are here. もうここにも来てると思いますけれども、 I'm happy to go Happiness Academy. もうハピネスアカデミー、本当幸せだわ。 I will understand infinity. 私無限を理解することができるだろう。 Eh, 違います。 Nobody can understand infinity. 誰も無限を理解することはできません。 Understanding in thinking is a thinking. 理解するということは考えです。 You can feel. 感じれます。感 But じます。 nobody, でも誰も、 even me, 私でさえも、 even Yahweh, ヤーウェでさえも can understand infinity. 無限を理解することはできません。 Nobody. 誰でも。 And if you try, 皆さんがやろうとすると、the psychiatric hospital are waiting for you. 精神病棟があなたを待っています。 It's dangerous to try to understand the ununderstandable. もう理解できないものを理解しようとするのはおかしくなります。 Sorry, Marcus, for my bad English. 私の悪い英語ごめんなさい。 To understand the ununderstandable. 理解でき Is okay? 理解しようとすること。 It's really? So you understand the understandable. 理解できましたね。 My English is ununderstandable. But you understand. 私の英語は理解したのですが、Be careful. If you try to understand the ununderstandable, you end up in psychiatric hospital. 理解できないものを理解しようとすると精神病院に入ります。 But feeling. 感じるんです。 When you feel 感じると、 When you feel through meditation, 瞑想を通してあなたが感じるとき、 suddenly 突然、 the little snail, I'm not very talented in drawing, もう絵は上手ではないんですけれども、このちっちゃいカタツムリが come out. 出てきます。 This is the supraconsciousness. これが超意識です。 It come out 出てきて、 only when you stop thinking. 考えを止めたときだけ出てきます。 And that's difficult. それが難しいですけれども、 That's the problem of this planet. この惑星の問題でもあります。 All the drama, すべてのドラマは、 all the bad things on earth 地球上のすべての悪い出来事は come from thinking. 考えから来てます。 Very close from here, there is Fukushima. もう近いところに福島ありますね。
That's very, very beautiful thinking to create Fukushima. 福島を作るということはもう美しい考えでしたけれども、 Very intelligent people. とっても知性的な人たちによって、 And we know what it created. それが何を作り出したか私たちは分かっています。 Not very far from Fukushima, you have Hiroshima. 福島の近くに遠くないところに広島あります。 Boom! 300,000 people dead 30万人の人が死にました。 in 1 second. 1秒で。Brilliant thinking. もうすごい、もう賢い考えでしたね。 Any war, すべての戦争も thinking. 考えです。 Slavery, 奴隷も millions of black people 何百 dying as slaves. 何百万人の黒人たちがその奴隷になりました。 Thinking. 死にました。 People think, oh, we can use black people for free to work for us. Beautiful thinking. もう黒人たちを奴隷でもうお金払わず働かせること Oh, we can make atomic bomb. It will kill 300,000 people in 1 second. Wow, beautiful thinking. 殺せるその原爆を作れるわっていうふうにもう本当に賢い考え。 Let's make a nuclear plant near the ocean where there are a lot of tsunami. Beautiful thinking. もう海のすぐそばに原発を作ってそれでもう津波もありましたけれどももう賢い考えでした。 And problems そして問題が and suffering. そして苦しみがあります。 Oh, we can make money. 私たちお金作れるわ。 Some people will become more rich than others. 他の人よりもっとお金持ちになれるし、 Beautiful thinking. もう美しい考えでした。 Capitalism, 資本主義です。 which is destroying everything on the planet. もう地球上のすべてを破壊するものです。 You can see outside a beautiful Pacific Ocean. もう外を見ると美しいパシフィックこの海がありますね。 Only 太平洋があります。 there is only 50% of the fish in the Pacific Ocean there was 20 years ago. もう20年前にはです20年前に比べて今は半分の魚しか残っていません。太平洋は Beautiful thinking. もう美しい考えでした。 Let's catch fish. もうたくさん魚釣 We り will make a lot of money. もうたくさんお金稼げるわと。 Every day, 200 species are destroyed forever on Earth. 毎日地球上で200種類の動物が絶滅してるんです。 Thank you, capitalism. 資本主義ありがとう。 Beautiful thinking. 美しい考えです。 All problem on Earth 地球上で全ての問題は are created by thinking. 考えによって作り出されます。 And in your private life, exactly the same. 皆さんの個人生活も全く同じです。 What is the opposite? その反対は何ですか？ No thinking. 考えを持たないことです。 Love. 愛です。 If you think about love, 愛について考えると、 it's not love. それは愛ではない。 If you feel love, 愛を感じると、 it's love. それが愛です。 Same. 同じです。 Thinking about love is not love. 愛について考えてもそれは愛ではないんです。 To really experience love, 本当に愛を経験するには、 stop thinking about it. それについて考えないということです。 Love is a smile, 愛というのは笑顔で、 laughing, 笑いで、 touching a hand. 手を触ったり、 Come touch my hand. どうぞ私の手を触ってください。 This is love. これが愛です。 This is love. これが This is love. これが愛です。 No thinking. 考えなしで、 And only love can save the planet. そして愛だけが人類を救うことができます。 Only love can save the planet. 愛だけがこの惑星を救うことができます。 And we are で私たちは messengers of Elohim? エレブのメッセンジャーですか？ Not enough. それでは十分ではないです。 Messenger of infinity. 無限のメッセンジャーです。 And infinity で無限は is love. 愛です。 We are messengers of love. 私たちは愛のメッセンジャーです。 We want to save everybody on earth. 地上のすべての人々を救いたいんです。 And we cannot do it by thinking, でも考えでは私たちはできません。 only by stopping thinking. 考えを止めることだけで唯一可能です。 I'm very happy to see so many new people in this Happiness Academy. このハピネスアカデミーにたくさんのアドレス
してくれて幸せです。 Your goal by coming is to be happier when you will leave. あなたがここに来た時のあなたの目標というのは幸せになることでした。 What is my goal? で、私のゴールは何ですか？ My goal is to make you king, 皆さんが王様になるようにすることです。 all of you, 皆さん全員 king of nothing. 無の王様です。 Nothing king. 無の王様です。 Nothing king. No thinking. なし I don't know if it's good in English. 王様という意味 Nothing king. 考えられない。 Your kingdom is infinity. あなたの王国は無限です。 If you are a real king, your kingdom is limited. あなたが本当に王様だったらその王国は小さいでしょう。 King of England, でイギリスの王様とか、tiny. 小さいところです。 King of Denmark, デンマークの王様も more tiny. もっと小さいところです。 King of infinity, 無限の王様というのは king of everything すべての王様、 by being nothing king. 無でいることによって、 Your kingdom, あなたの王国は like my brothers say long time ago, 昔私のお兄さんが兄弟が言ってくれました。 is not of this world. それはこの世界にはないんだと。 My kingdom 私の王国は is infinity. 無限です。 And it's your kingdom also. あなたの王国も同じです。 And there is no limit. それには限りがないんです。 Because infinity cannot be separated. なぜなら無限を切り離すことはできませんから。 I am a king of infinity. 私は無限の王様です。 And you become king of infinity also. あなたも無限の王様に So なる。 that give you half infinity. ですからあなたに無限の半分をあげますと。 Is it smaller, half of infinity? 無限の半分がもっと小さくなるでしょうか？ No? 違うんです。 Half infinity is still infinity. 無限の半分と言ってもそれは Right, Michio? 無限です。そうですよね。 Mathematician teacher. 数学先生は So if we are 100 to become king of infinity to meditation, 100人のその無限の王国を持っている人がいたら、 so we divide infinity by 100. その100でその無限を割るんでしょうか？ How much is that, Michio? それは道をいくらになりますか？ Still infinity. まだ無限です。 You can divide infinity as many times as you want, it's still infinity. 無限をもう何個でも割ることできますけれども、それはまだ無限 So です。 my goal ですから私の目標は is to make an infinite number of people king of infinity. 無限の人たちに無限の王国を持ってもらうことです。 Infinity, the more you share it, 無限をもっともっとみんなでシェアしても、 the same amount everybody has. みんなに同じぐらいの無限が与えられるんです。 It's the same for love. 愛についても同じです。 It's the same for love. 愛についても同じです。 If you love, this is my wife. 私の Ah, this is my husband. 旦那さんだよ。 You limit. それ限られてしまうんです。 If we give love でも愛を与えるとき、 to everybody, みんなに与えると、 the same amount of love is available for everybody. もう同じ量の愛をみんなに与えることができます。 Don't give your love only to one person. 一人だけに愛を与えようとしないでください。 If you give your love to one person, 一人だけに与え your る love is so small. その愛は本当に小さくなります。 Give your love to everybody. みんなに愛を与えてください。 You have the same amount of love. 同じの量の愛を持ってますから。 Because it's like infinity. だからそれも無限です。 You can divide it as many times as you wish, you have the same amount. もうできるだけたくさんそれを割ったとしてもそれは同じ量あります。 So give ですから与えてください。 by stopping thinking. 考えをなくすことによって It's the same in love. 愛も同じ。 When you think, 考えると no more love. 愛はないです。 Couple, you like to live in couple, why not? 日本に住みたいですか？いいですね。 All the problem and conflict in couple すべての問題はそのカップル同士の喧嘩とか、 and separation, その距離切り離すこととか、 divorce, 離婚したりとか、 come from thinking. 考えから来てます。 If no thinking, 考
え持たなけれ You ば can be happy together forever. 一緒に永遠に幸せでいられます。 All the problems come when thinking. すべての問題は考えるときに起こります。 So it's like a meditation. ですから瞑想と同じです。 Then you can grow together in a beautiful couple where each of you can give love to everybody. それと一緒にですね、成長して二人が同時にすべての人に愛を与えていくことができます。 Because real love なぜなら本当の愛というのは is infinity. 無限ですから You feel it. 感じるんですね。 Feel it. 感じます。 Same as for infinity. 無限と無限も同じです。 You cannot understand love. 愛を理解することはできません。 You cannot understand infinity, okay? 無限を理解することもで But き you ませ can ん。 feel it. でも感じれます。 Love, 愛も same. 同じです。 You cannot understand love. 愛を理解することはできません。 And I'm not talking about the attraction of men for beautiful breasts or ass. No, this is not love. 少し男性の魅力とか女性のおっぱいとかその魅力を言ってるわけではないんです。 It's hormones. それはホルモンです。 Hormones. I see beautiful breasts, my penis do that, 美しいおっぱい and I go to the girl. お乳が勃起したらそれはもう And because I am intelligent ホルモンですが私はでも知性的なので and thinking, 考えて I said, oh, you have beautiful eyes. 本当に美しい目を持ってますね。 That's not true. でもそれは本当じゃないんです。 The truth will be to say, oh, 本当は I want to empty my balls inside you. 金玉をあなたの中で空にしたいわっていう That's the truth. それが本当のこと。 That's what we think. Be honest, man, please. You see a beautiful girl. Oh, I love your eyes. I want to play guitar for you. May I invite you for dinner? 今紹介したいわ。 No. そうじゃないんです。 I want to empty my ball inside you. 金玉をあなたに空にしたいわっていう Sorry to destroy your dreams. 男性の And the girls 皆さんが really have beautiful eyes. Oh, I love flowers. The truth is, 本当は I look at you, I'm becoming wet. もうそこ This is the truth. それが本当のことです。 And I want to receive your liquid inside me. あなたの液体を私の中に受け入れたいわ。 That's not love. それは愛ではない。 That's そ hormones. れはホルモンです。 It's beautiful, 美しいんですけれども、 but it makes you lie, でもあなたを考 make you think. えるように嘘つきにするんです。 Real love 本当の愛は is giving 与えることです。 without expecting anything. 何も見返りを求めずにです。 Giving a smile, 笑顔を与えて、 giving, saying something which make people laugh. 人を笑わせることを呼び上げたりして、 Compassion. 同情心を持って、 That's 思 a いやりを持って、 very beautiful thing. Compassion. What is compassion? 思いやりというのは何ですか？ People who speak Latin language betray the word compassion. ラテン語ではその同情心、思いやりということをもうちょっと裏切ってるんですけれども、 Like compassion for Christian people そのキリスト教の人たちにとってその思いやりというのは is suffering with people suffering. 苦しんだりすると一緒に苦しむという意味なんです。 Terrible. 最悪ですね。 You are crying. Oh, I will cry with you. 泣いてる、一緒に泣いてあげるわ。 That's terrible. それはひどいです。 That's thinking. 考えです。 Real compassion. 本当の思いやりというのは Buddha. ブッダです。 Not the Thai Buddha with his terrible face. タイのその整形な顔のブッダではなくて、 The Chinese Buddha. 中国のブッダです。 You have the image of the shining Buddha? Laughing Buddha? その笑う Show it. This is Buddha. This is a real Buddha. これが本当のブッダです。 Is laughing with people suffering. 苦しんでる人と共に笑ってる。 It's Patch Adams パチアダムスもそうで who す。 go to hospital 病院に行ったら、 and laugh with children dying of cancer がんで死にかけてる子供たちを笑わせて、 and make them laugh. で彼らを笑わせるんです。 If you cry with somebody crying, he cry more. もう泣いてる人の隣で泣いてたらもう This is not compassion.
It's not compassion. これは同情心ではないんです。 Yeah? You lose your girlfriend or your boyfriend and then say, oh, poor you, it's terrible. No! もうボーイフレンド、 Poison! ボーイフレンドを悲しんで、 Poison! もう一緒にね、悲しんだりしないでください。それは毒です。 This is a real Buddha. これが本当のブッダです。 Honestly, 正直に、 you understand why the European people are so bad. ヨーロッパの人たちがなんでそんな悪いかわかりますよね。 They pray in front of a Christian cross with a man with blood everywhere. もうキリスト教のその十字架のこう血まみれの十字架をかけたりするんです。 And blood falling everywhere. This is my God. もうあれもうその額とかもう血が流れてるのにそれが私の神だって言うんです。 Wow. すごいです。 So bad. とっても悪いです。 So bad. 悪いです。 And Buddhist people でも仏教徒の人たちは meditate 瞑想してます。 with a statue of Buddha. ブッダのこの像で、 Not Thailand Buddha. Huh? Thailand Buddha. タイの This is the real Buddha. これが本当のブッダです。 I met him 彼に私は and 会いました。 and we laughed a lot. 一緒にたくさん笑 He いま was した。 he was the funniest of all. 彼はもう一番おかしい人でした。 Of course. もちろんです。 Look. That's happiness. これが幸せです。 And he laughed for no reason. 彼は理由なしで笑う。 Okay, you can remove and back to my ugly drawing. That's the key. それが鍵です。 You cannot have the Buddha laughing if you are thinking. あなたが考えていると、その笑っているブッダにはなれます。 Most of people, especially Occidental people, but also in Japan, 西洋の人たちは特にそうです。もちろん日本人もそうですが、 they wait to have a reason for laughing. いつもその笑う理由を待っているんです。 Buddha is laughing for no reason. ブッダは理由なしで笑ってます。 If you need a reason to laugh, 笑う理由を探したら、 you are thinking. それは考えているんです。 You see somebody laughing on the beach, 誰かビーチで笑ってる人 you が have dinner with friends, somebody's laughing. もう一緒にディナーやってて、 What is your reaction? 皆さんの反応はどうですか？ Why are you laughing? なんであなた笑ってる I'm thinking. 考える。 That's really. Why are you laughing? なんで笑ってるの？ Never ask. もう聞かないんです。 Laugh with him. 一緒に笑ってください。 He will say, Why are you laughing? なんで笑ってるの？ So he's thinking. それは考えです。 If he's Israelian, he will not ask why. ライアンだったらなぜか聞かないです。 Smile for no reason. With this beautiful smile. 見てください。 Smile. 笑顔です。笑顔です。 Why should I smile? For no reason. 笑顔でいなきゃいけないの。理由なしでです。 Because I am not thinking. なぜなら私考えてませんから。 If you wait to have a reason, you use thinking. もし理由を探していたらそれはもう考えです。 Then your smile is not real happiness. そうするとあなたの笑顔は本当の幸せではないでしょう。 It's like the Jehovah Witness trying to convert other people with a beautiful smile. そのエホバの証人がですね、もう嘘の笑顔でこう説得しようとすることと同じです。 Or the beautiful smile of a man trying to cruise a girl. 美しい笑顔のふりをしてですね、その女の子を口説いたりとか。 Thinking. 考えです。 No. 違います。 Walk in the street alone. 一人で街歩いて Expecting nothing from anybody. 誰からも何も期待を持たずに And smile. 笑顔をするんです。 And laugh. 笑うんです。 It's your freedom. それはあなたの自由ですから。 No, it's not your freedom. あなたの自由ではないです。 It's your duty. あなたの義務です。 Elohim created us to laugh. エロヒムは私たちを笑うように創造されました。 What was the reason of creating life on earth? So many people ask me. もう地球上に生命を創造した理由は何ですかと私に質問される人いますか？ To make us laugh. 私たちを笑わせるためです。 Elohim laughing constantly もう常にエロヒムを笑 for う no reason. 理由なしでです。 They are not thinking. 考えていません。 Never. 決して They are feeling infinity 彼らは無限を感じています。 and love, そして愛を but no thinking. でも考えもな They have compassion for us. 私た
But you don't cry because of the mistake we made. 私たちが犯すミスで泣いたりもします。 Laughing. そして笑ってます。 Let's send a messenger who will make everybody laugh. もうみんながを笑わせるメッセンジャーを送ろうというふうにしました。 Let's send the last prophet もう最後の預言者を送ろうと。 with a funny hat. もうおかしい帽子をかぶった。 He will try to save everybody, もう彼が全てを救うか。 but even if it doesn't succeed, でも彼がもう成功しなくても、 at least will make everybody laugh. もうみんなを笑わせることはできるだろう。 That's why we have Happiness Academy. Maybe tomorrow, boom! もし明日も Okinawa is the first target of Chinese army. 中国の軍隊によって最初のターゲットになっている沖縄です。 And maybe tomorrow, boom! で、明日もしも But we will laugh all day. 私たちは一日中笑うでしょう。 That's the difference with other people. それがもう他の人たちとの違いです、私たちは。 You cannot procrastinate. You're laughing ああ、 tomorrow. 私たちの笑いを明日に先送りすることはできません。 Laugh now. 今笑ってください。 If you say, I will laugh tomorrow, もし明日笑うわって言ったら、 maybe there is no tomorrow. もう明日っていうのやってこないかもしれません。 So laugh today as if it's the last day of your life. 人生の最後のように今日を笑ってください。 It may be the last one. もう本当に多分 It's well possible. なる可能性ありますよ。 So why not start right now? ですからなぜ今始めることができませんか。 Why not? なぜ Can you? できますか。 But now you are laughing because I tell, no, laugh for no reason. 私が言ってるから泣いてるかもしれませんが、もう理由なしで笑ってください。 Okay? いいですか。 When suddenly you feel laughing coming, laugh 笑いそうになったら笑う for no reason. 理由なしで。 So, through meditation, we will silence the rational intelligence. でその通してその合理的な知性をながらせます。 And we will make the artistic intelligence express itself to awake the smell of the supraconsciousness. そういう意識の夏ぶりが起き上がることによって芸術的な知性を今度発揮させるようにします。 And that will be what we will develop during this Happiness Academy. それがこのハピネスアカデミーで私たちがもっと成長させることです。 Remember, 覚えておいてください。 the goal 私たちの目標は is to stop this crazy machine, この狂った機械を余らせることです。 to start being, 存在することによって feeling. 感じることによって Not hormone feeling is good, hormone feeling, but it's not that. ホルモン感覚もいいんですけれども、それもやめて、 No ego feeling, 英語の感覚もやめて、 feeling infinity, 無限を感じるんです。 becoming what we are. 私たちそのままになるんです。 We are infinity, 私たちは無限です。 but we have the illusion of being separated from infinity. でも私たちは無限と切り離されたその幻想を持っています。 And it's an illusion それは幻想です。 because we are one, なぜなら私たちは一つであります。 feeling oneness 一つであることを感じます。 because we are one. なぜなら私たちは一つですから。 We are one. 私たちは一つで、 We are one with Elohim. エロヒムとも一つで、 We are one with infinity. 無限と一つです。 That's happiness. それが幸せです。 To destroy the illusion of separation. その切り離されたというそういう幻想を壊すことによって、 And that will be another of my speech. それが今度の私のスピーチになりますが、思います。